yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ meuˇ hk'aˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Cehˬ dawˇ hk'aw dawˇ shehˍ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ ponˬ htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'aˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Mehˆ maˇ meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ meuˇ hk'aˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Cehˬ dawˇ hk'aw dawˇ shehˍ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ ponˬ htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'aˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Fuiˍ teh taˍ ve k'o teˇ maˬ k'awꞈ k'ai chi ma le. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma maˇ cawˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ha lehˬ fuiˍ teh taˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ ngaˬ g'a hpehꞈ ve, daꞈ leh kuiˬ leh maˇ heˆ awˬ meh. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve hk'aw ngaˬ bon te laˇ peuˬ ve htaꞈ a yuˬ leh yonˍ ve hk'aw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw yoˬ. Chaꞈ chiˇ jaˇ ve venˇbaˆ hk'aw suhˍ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ awˬ suhˍ sheˍ leh tcuh peuˬ. G'uiˬsha ve yehˬ k'a yaˇ g'a hpehꞈ peuˬ. G'uiˬsha ve yaˇ ngaˬ g'a hpehꞈ ve, daꞈ leh kuiˬ leh maˇ heˆ awˬ meh. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve hk'aw ngaˬ bon te laˇ peuˬ ve htaꞈ a yuˬ leh yonˍ ve hk'aw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw yoˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma maˇ cawˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ha lehˬ fuiˍ teh taˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ ngaˬ g'a hpehꞈ ve, daꞈ leh kuiˬ leh maˇ heˆ awˬ meh. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve hk'aw ngaˬ bon te laˇ peuˬ ve htaꞈ a yuˬ leh yonˍ ve hk'aw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw yoˬ. Chaꞈ chiˇ jaˇ ve venˇbaˆ hk'aw suhˍ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ awˬ suhˍ sheˍ leh tcuh peuˬ. G'uiˬsha ve yehˬ k'a yaˇ g'a hpehꞈ peuˬ. G'uiˬsha ve yaˇ ngaˬ g'a hpehꞈ ve, daꞈ leh kuiˬ leh maˇ heˆ awˬ meh. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve hk'aw ngaˬ bon Daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'aˇ leh chi ma le, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chi ma. Daꞈ kehˬ jaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui bon g'aˇ va kuiˬ ha hpawˇ yoˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le le ngaˬ hui htaꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ chehˇ, ngaˬ hui ve kuˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha tuˬ piˇ laˇ ve, ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ hk'a gaˬ, a hpehꞈ laꞈ sheh yoˬ ponˬ laˇ ve, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, dawˇ nyi maˇ peuˬ, dawˇ nyi maˇ peuˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, bon uiˍ jaˇ, caˇ leh g'uˇ suhˍ, caˇ leh g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui geh lo, ngaˬ hui geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui bon g'aˇ va kuiˬ ha hpawˇ yoˬ. Teˇ nyi le teˇ yanˇ le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ chehˇ, ngaˬ hui ve kuˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha tuˬ piˇ laˇ ve, ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ hk'a gaˬ, a hpehꞈ laꞈ sheh yoˬ ponˬ laˇ ve, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, dawˇ nyi maˇ peuˬ, dawˇ nyi maˇ peuˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, bon uiˍ jaˇ, caˇ leh g'uˇ suhˍ, caˇ leh g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui geh lo, ngaˬ hui geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, dawˇ nyi maˇ peuˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, bon uiˍ jaˇ, caˇ leh g'uˇ suhˍ, caˇ leh g'uˇ suhˍ, ngaˬ hui geh lo, ngaˬ hui geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nawˬ hui paˇ lo lawˬ hkawˇ ve hkawˇ htaꞈ k'oˆ naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ loˍ la htaꞈ, Yeˍsuˆ loˍ la tuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'aˇ chi ma le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ miˇ paˍ lo meuꞈ taˍ leh, yehˬ miˇ hpaw la tuˬ yawˇ htawˇ chehˇ peuˬ. Aˬ htoꞈ pa taw nawˬ zuhꞈ muiˬ teˇ k'aꞈ chehˇ ve le. Yawˇ loˍ la g'a tuˬ yehˬ miˇ hpaw piˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw Hkriꞈ hk'oˆ chehˇ kuiˬ cawˬ peuˬ laˇ. Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hk'oˆ baˬ peuˬ. Yawˇ loˍ la tuˬ ve yawˇ lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ nyi ma yehˬ miˇ hpaw piˇ tuˬ laˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw ve nyi ma yehˬ miˉ hpawˇ piˇ loˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ loꞈ la leh uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ ve awˬ shaˍ ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ a loˍ hk'a suh awˬ yanˇ nawˬ piˇ g'a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ nawˬ piˇ maˇ g'a laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, dawˇ kuiˬ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ baˬ chehˇ laˇ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ hk'a htaˇ kaꞈ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ ve nyi ma yehˬ miˉ hpawˇ piˇ loˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ loꞈ la leh uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ hk'a htaˇ kaꞈ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ ve nyi ma yehˬ miˉ hpawˇ piˇ loˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ loꞈ la leh uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve teˇ maˬ k'a leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha hk'aw cawˬ piˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ leh nyi shaꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha hk'aw cawˬ piˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ leh nyi shaꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ. Ngaˬ hui hkui tcuh tehꞈ leh, awˬ hponˇ peuˬ chiˇ mvuh, nyi ma yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ leh chiˇ mvuh. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ, hteˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha hk'aw cawˬ piˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ leh nyi shaꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ. Ngaˬ hui hkui tcuh tehꞈ leh, awˬ hponˇ peuˬ chiˇ mvuh, nyi ma yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ leh chiˇ mvuh. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ, hteˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ. Ngaˬ hui hkui tcuh tehꞈ leh, awˬ hponˇ peuˬ chiˇ mvuh, nyi ma yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ leh chiˇ mvuh. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ, hteˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ. Chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le ngaˬ hui. Teˇ geh ha lehˬ k'a yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a te la ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve law k'o, teˇ geh bon lawˬ tuˬ, ceˇ cawˬ shiˍ yehˬ miˉ hpaw leh teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yoˬ laˇ ve le. Yaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la ve awˬ viˉ paˍ Shaˍ laꞈ nuˇ veˬ teˇ ca le. Hk'aˬ teˇ hk'a meuˬ le. Aˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh htaˇ leh ceˇ haꞈ yuˬ piˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ la ve, ha lehˬ k'a ve k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, nuˇ ma teˇ ca. Yaꞈ chi teˇ ha pa 21 nyi, 10 naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui shaˍ ma kawˇ viˆ yeˬ suhˉ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. 21 nyi le 10 naˍ riˍ htaˇ, hk'e k'o hk'e leh, awˬ yanˇ taˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui bon lawˬ ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ geh tu huˉ laˇ sheˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ ehˉ 16, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ nyi gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˍ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon laˬ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Biˇliˍ Htaiˇ liˇ kanˉ vawˆ paˍ. Teˇ geh bon lawˬ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Teˇ shiˉ ma ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ, k'ai kuiˬ, laˬ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ, teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ geh na tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A pa-oˬ, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ te leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ gaˇ ve, nawˬ geh nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve, awˉ lawˉ te lawˬ lehˬ, 17 nyi te leh 19 nyi, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon maˇ chaweh naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ taˉ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'a dehꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ yehˇ leh nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ caˉ leh awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 22 nyi te leh 25 nyi January ha pa, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh, bon pawehˇ lonˉ awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon maˍ paˍ teˇ mvuhˇmiˬ le le laˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ awˬ bon maˇ chaweh naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui g'a gu hehˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhꞈ k'ai biˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, kanˉ chi teˇ maˬ htawˇ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le g'a laˬ tuˬ ve awˬ hk'oˆ htawˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ-oˆ. Nyi ma hpaw leh teˇ geh G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'ai leh, ngaˬ hui teˇ geh na tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, yaꞈ nyi hpiˇ sheˍ te leh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ naˬ gawˬ leh, a shu yawˇ aˉ hk'aw g'a zuhꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ leh shiˉ yuˬ hk'aw g'a zuhꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh che leh yawˇ naˬ chehˇ ve a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ tuˬ, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ na la leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ caˉ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo la htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui naˬ chehˇ ve a naˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ haꞈ shaˉ la tuˬ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ pa-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh jiˆ loꞈ la leh G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ na tuˬ yoˬ. G'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ Saˍluˉ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nawˬ yawˇ awˬ hk'oˆ caˉ leh awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mui na paˍ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, nawˬ ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve kanˉ te laˇ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ. Leh nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh a pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hpu taˇ shaw ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ shaw chehˇ htaˇ, caˇ laˇ e maˆ hkawˇ yehˬ k'a ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, ca laˇ taw laˇ ve leh yehˇ tuˬ hpu shi teˇ hpaˍ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ yaꞈ keu jiˆ keu cawˬ ve yoˬ Awˬ pa-oˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ chiˇ mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, taˇ tuˬ chi ve htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh leh, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˇ puiˉ taˇ hpehꞈ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh, k'awꞈ caˉ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo A pa nawˬ ve laꞈ sheh hawˉ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. K'a muiˬ liꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 221 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 221 maˬ. Ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Liꞈ hpu teˇ geh g'aw tuˬ ve, Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 12 maˬ kaˇ naˆ ehˉ 2, Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 12 maˬ kaˇ naˆ ehˉ 2, chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Bon maˍ ve saˍ laˍ lonˉ a yawˬ laˇ ceˇ caˇ saˍ laꞈ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ shaˍ laꞈ nuˉ ve ceh tiˉ mehˆ, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ shaˍ Yawˇshuˆ kaꞈ le, yawˇ kaꞈ gaˬ la taˍ ve law le. Maˇ g'a k'oˆ heˆ leh, ha lehˬ k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, k'a muiˬ hkawˇ hk'e le hk'a shuˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma taˍ chehˇ laˇ. Yoˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la laˇ k'o, teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ tuˬ ve awˬ tehˬ yoˬ heˆ laˇ. Hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ yonˍ g'a k'oˆ ma k'oˆ law k'o, k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ tehˬ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, kuˇ-ehˍ ngaˬ hui dawˇ-a ve hk'e le, ngaˬ hui yonˍ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ maˇ g'a laˇ k'o hk'e leh, chaw chaw teˇ ceuˬ k'ai ve le, yonˍ g'a ve leh awˬ tehˬ tehˬ yonˍ g'a leh tawˇ yaw ve leh yonˍ maˇ g'a ve tawˇ yaw ve chi awˬ hk'e leh maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yaw chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ ve laˇ maˇ heˆ laˇ G'uiˬsha hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ hkui teˇ hkui te yaꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh ngaˬ hui k'awꞈ lawˬ hkawˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ la leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve, nyi ma heh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ, ha lehˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 12 maˬ ka naˉ ehˉ 2 maˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, awˬ lawn lonˉ ma tehꞈ leh ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, ngeh chaweh na sha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teˇ geh tehꞈ leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e le ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Chi kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, miˬguiˬ yaˇ hui te ve hk'e le, chi miˬguiˬ yaˇ hui te ve hk'e le, ngaˬ hui taˇ te, อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ le. Htaiˇ ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui taˇ te. G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve mehˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve mehˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le k'oˆ law k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ baˬ ve k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ baˬ ve, Htaiˇ hkawˇ k'o hk'a caweh caweh na sha le, แม่พิมพ์ของโลก, miˬguiˬ ve แม่พิมพ์, miˬguiˬ ve เครื่องถ่ายเอกสาร hk'e le na, hk'e le ve naˉ, htaiˍ tawˆ la k'o เอกสาร k'o chi hk'aˬ hk'e htaiˍ k'o chi hk'e tawˆ la le. Miˬguiˬ ve เครื่องถ่ายเอกสาร chi htaꞈ ngaˬ hui taˇ loꞈ e k'oˆ ve miˬguiˬ hk'e le hpehꞈ tuˬ ve taˇ htaiˍ tawˆ la tcuh oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ chi miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ liˇ chi htaꞈ ngaˬ hui a tawˍ baˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ chehˇ ve, taˇ henˇ yuˬ, Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ ve, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ heˆ leh le, meuˇ hk'awꞈ leh yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Meuˇ hk'awꞈ leh, meuˇ hk'awꞈ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui ma ve yehˬ paˇ awˬ jaˇ awˬ ji awˬ hawˉ awˬ na chehˇ ve awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ laˇ k'oˆ law k'o maˇ heˆ le. Maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve geh chehˇ leh dawˬ daꞈ chehˇ ve chi i ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ maˇ te gaˇ kaꞈ, nawˬ maˇ mawˬ gaˇ kaꞈ, nawˬ maˇ kaˇ gaˇ kaꞈ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ chi miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve chi nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hehˆ toˇ chehˇ ve mawˬ chehˇ ve leh naˍ pawˆ hk'aw loꞈ la chehˇ ve, nawˬ maˇ na dawˇ a ve kaꞈ shu k'oˆ daꞈ laˇ k'o teˇ hkawˇ loꞈ la ve nawˬ geh a le. Shu te ve mawˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ gaˬ la ve nawˬ geh a le. Nawˬ maˇ te lo kaꞈ, nawˬ to maˇ te kaꞈ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e le hpehꞈ la ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui ma chehˇ ve awˬ ti chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ yaˇ awˬ kaˍ chehˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ geh chehˇ ve maˇ heˆ pa taw, ngaˬ k'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'e le, teˇ hk'aˆ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh teˇ hk'aˆ hk'aˆ teˇ geh chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ liˇ aꞈ g'aꞈ toˇ chehˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh te chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ nyiˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui aꞈ baˬ hkaˆ la ve le, ngaˬ hui aꞈ nyiˇ la ve maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh g'a te ve, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'e le, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ tuˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui aꞈ nyiˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ ve, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui aꞈ nyiˇ laˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e le nyiˇ laˇ ve le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve hk'aˬ hk'e te laˇ ve le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ca nyi a nyi, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ to chi ศูนย์กลาง hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e le maˇ heˆ. Miˬguiˬ yaˇ chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ nyi ma sha k'o awˬ hk'e leh te ve, ngaˬ nyi ma maˇ sha k'o awˬ hk'e leh te cawˇ kaꞈ maˇ te, ngaˬ ha lehˬ k'o hk'e leh haꞈ yuˬ ve, ngaˬ maˇ ha lehˬ k'o hk'e leh maˇ haꞈ yuˬ. Chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ te ve le. Bon hk'a dehꞈ lawˬ la chehˇ mawˬ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw chehˇ mawˬ, saˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ, awˬ chawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh, nyi ma maˇ sha tuˬ nyi ma naˬ tuˬ te laˇ ve pa taw leh, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw, bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai-o, hpu taˆ kaꞈ maˇ keu-o, kanˉ kaꞈ maˇ g'a ga piˇ-o, hk'aˬ hk'e k'ai k'ai piˇ k'oˆ ve chi ve chi hk'e le ve le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh chi hk'e le ve, miˬguiˬ chaw yaˇ chi chi hk'e le ve, ngaˬ hui awˬ to hpehꞈ sha, ngaˬ hui awˬ to k'ai sha k'ai g'a law k'o hk'e leh, hk'e ce yoˬ, shu hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ k'oˆ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ mawˬ jaˇ chehˇ-oˬ le. Ca k'oˆ k'o hk'e leh, shu yuˬ leh meuˇ laˬ ngaw k'o kaꞈ k'ai ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ meh maˇ hteꞈ leh le. Miˬguiˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw awˬ hoˉ awˬ naˬ te leh uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve a nyi a nyi, hpu hk'aw caˇ hk'aw lehꞈ ve ceˇ a, maˇ heˆ te caˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve chehˇ ve cawˬ tcuh ve, yawˇ paw sha ve yawˇ hui k'o hpu awˬ ha awˬ ha laˬ awˬ hiˉ awˬ hiˉ laˬ k'oˆ ve awˬ meuˬ awˬ meuˬ laˬ k'oˆ ve le cawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ k'o hk'e leh teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te g'aˇ ga ve caˇ kaꞈ maˇ lawꞈ la yoˬ. Hk'e kaꞈ naˍ manˇ hpfuhˇ te taˆ le, aˬ miˍ hpfuhˇ te taˆ, mawˇ caˇ tuˬ ve te taˆ, aˬ ma te taˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ce yoˬ, ngaˬ hpehꞈ sha k'oˆ ve yehˇ maˇ peuˬ leh hpu chi hk'e awˬ meuˬ laˬ awˬ hiˉ laˬ cawˬ kaꞈ yaꞈ nyi chi hk'e te chehˇ ve, shu aꞈ maˇ, shu hk'aˬ hk'e k'ai ve a yiˇ maˇ te naˉ, chi awˬ miˬguiˬ ve awˬ liˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te law k'o chi hk'e laˬ ve, ngaˬ nyi ma sha law k'o ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'ai yaꞈ piˇ. Ngaˬ ha lehˬ law k'o ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw maˇ ha lehˬ kaꞈ yaꞈ piˇ k'o, miˬguiˬ yaˇ hk'e le te ve k'o, chi chi k'o chi ngaˬ hui aꞈ nyiˉ leh te tcuh laˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui aꞈ nyiˉ laˇ chehˇ ve hpehꞈ k'ai tuˬ ve oˇ hk'e le te tuˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ te dawˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ yaꞈ k'aw gu laˇ ve, miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw gu laˇ ve pa taw leh, oˇ ve aꞈ nawˬ hui maˇ g'a k'ai leh, nawˬ hui maˇ kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw awˬ suhˉ maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ baˬ ve k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ baˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ law k'o hk'e leh, g'a peu daꞈ piˇ ve miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve k'o, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ chi miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a te. Hkriꞈ yaˇ chi miˬguiˬ yaˇ g'a peu daꞈ piˇ ve, miˬguiˬ yaˇ chi a shu yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ pawˆ teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh kanˉ te htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve pa taw chaw yaˇ hk'a biˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve ngaˬ hui nyi nyi. Miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ te law k'o lehˬ, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ponˬ ve nyi laꞈ ka hk'oˆ kaꞈ htaꞈ suh tuˬ loˍ. A kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ loˍ. Hpaˍriˍsehˇ hui heuˆ gaˇ ve, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ ve, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ jawˇmawˇ hui loˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ g'aꞈ te k'ai piˇ a law k'o lehˬ, Yeˍsuˆ a yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ k'oˆ ve chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi hk'aˬ hk'e k'ai le, yawˇ awˬ to ponˬ tuˬ ve htaꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'e le yawˇ awˬ to ponˬ tuˬ ve htaꞈ yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ yaꞈ la tcuh ve pa taw leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ haꞈ yuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ te gaˇ laˇ maˇ te gaˇ mehˍ, Yeˍsuˆ ha lehˬ laˇ maˇ ha lehˬ mehˍ, Yeˍsuˆ dawˇ haˍ leh bon lawˬ ve awˬ tawˆ la ve kuiˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a suhˍ hk'e le hpehꞈ ve k'o, nawˬ dawˇ chi hk'e ceh ceh teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ-oˬ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ chi hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e ceh ceh gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ le yawˇ maˇ te mehˍ. Miˬguiˬ yaˇ cawˇ daꞈ e tuˬ ve yawˇ maˇ ca te mehˍ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve Yeˍsuˆ te. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ yaˇ haꞈ pui daꞈ ve, g'a pui daꞈ ve, pui daꞈ tuˬ g'a te ve le. Miˬguiˬ yaˇ hk'e le te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh maˇ hpehꞈ. Maˇ ha lehˬ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh kuiˬ tawˆ leh suhˍ hpehꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ hk'e le ngaˬ hui g'a te ve k'o, ngaˬ hui g'a k'ai ve, ngaˬ hui g'a k'ai ve. Chi pa taw leh a yeˉ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve le. Ceˇ liˇ ka liˇ ศีลธรรม le, ceˇ liˇ ka liˇ a yiˇ maˇ te-o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve a yiˇ maˇ te-o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le. Ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui a yiˇ maˇ te-o Hkriꞈ yaˇ. Miˬguiˬ yaˇ hk'e le ka tiꞈ maˇ yeˬ. Chi teˇ hkui chaw mehˆ g'uˇ suhˍ mawˬ k'aw chi hk'e k'oˆ aˉ kaꞈ, chi hk'e te aˉ kaꞈ, a teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ hpfuhˇ la-o teˇ ceuˬ k'ai ve. Nawˬ paˇ awˬ k'o daꞈ jaˇ le. Tawˇ yaw laˇ ve pu htoˇ, mehˬ ngaw ngaw shehˍ hpaˇ shehˍ ma kaꞈ mawˬ k'o a mehˍ tiꞈ gaˇ ve k'o ceh mehˍ. Nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve, nawˬ htaꞈ ga laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ, a loˉ nyi ma sha k'o ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ paˇ hpfuhˇ la k'o, nawˬ law k'awꞈ hk'aiˉ k'ai ve, miˬguiˬ yaˇ hk'e le le. Chi hk'e le te chehˇ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui chi hk'e le ve g'a pui daꞈ piˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ, g'aꞈ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve le. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ, miˬguiˬ yaˇ hk'e le maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve awˬ ti awˬ hk'aw ngaˬ hui a nyiˉ leh miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw miˬguiˬ yaˇ hk'e le ceh ngaˬ hui mawˬ pui a ve laˇ. Miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te mawˬ pui a ve le. Lawˇ hpaˇ uiˍ ve le, lawˇ hpaˇ uiˍ ve, hiˉ daꞈ ve, veh yuˬ daꞈ ve, hiˉ daꞈ ve, ngaˬ maˇ g'a k'o nawˬ maˇ g'a, ngaˬ g'a k'o nawˬ taˇ g'a k'oˆ leh, hiˉ yuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve le. Na maˇ na kaꞈ kaˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le le k'oˆ k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ k'oˆ kaꞈ leuˆ daꞈ laˇ k'o, a lo ngaˬ awˬ bon taw te gaˇ ve mehˍ, ngaˬ leuˆ a mehˍ k'oˆ k'o le, teˇ g'aˇ 200 piˇ, teˇ g'aˇ 300 piˇ, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ kaˇ k'o hk'e yawˇ te gaˇ ve pa taw, 300 piˇ lo, teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ yuˬ leh 500 k'awꞈ piˇ a ve le. Awˬ leh meuˇ k'o 500 piˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ te sheˍ ve k'o, 300 piˇ paˍ maˇ g'a te-o le. Ca k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve hehꞈ, nawˬ ve 300 tiˉ leh te maˇ law, nawˬ maˇ leuˆ le, ngaˬ 500 ve a leuˆ a k'oˆ le hk'e k'ai. Hkriꞈ yaˇ hk'aw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ-aw k'o, miˬguiˬ yaˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ-aw ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ leuˆ daꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Shu hpu ca piˇ laˇ k'o a lo, shu hpu piˇ laˇ-oˬ ve pa taw yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ k'oˆ le, oˇ ca hk'aiˉ keu ve awˬ leh meuˇ k'o mvuhˇ miˬ luˬ ve le. Ngaˬ hui g'a caˇ ve hk'e leh hk'aˬ ma maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ shu ngaˬ hui hk'oˆ k'awꞈ te caˇ ve awˬ jaˇ jaˇ. Miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui te ve pa taw awˬ leh meuˇ k'o daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e le ve chi hk'e leh maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve k'o le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e le maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve, ce liˇ ka liˇ maˇ g'a luˬ tuˬ le. Leh ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ yaˇ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tawˍ baˬ ve ceˇ. Teˇ pawˆ leuˆ daꞈ la yoˬ le. Shu hpu caˍ laˇ, hpu caˍ caˍ laˇ la k'o, a lo hk'e ca caˍ laˇ ve g'aˇ keu ceh le, hk'aˬ hk'e g'a hk'e ce ve hk'aˬ ma piˇ laˇ ma, hk'aˬ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ma, oˇ teˇ g'aˇ g'uiˇ leuˆ ve. Oˇ hk'e te chehˇ sheˍ law k'o lehˬ, ngaˬ hui maˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh na nyi hkawˇ cawˬ cawˇ ve le. Yoˬ laˇ nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ meh chi hk'e te ve yoˬ laˇ le. Shu hk'aˬ hk'e caˍ laˇ hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ hk'aˬ ma caˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ ngaˬ leuˆ gaˇ ve ngaˬ nyi ma hk'aw cawˬ a taˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ caˍ laˇ law k'o hk'e leh nawˬ leuˆ maˇ leuˆ kaꞈ nawˬ caˍ laˇ k'o ngaˬ caˇ ve k'oˆ ve caˍ laˇ ve le, peꞈ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leuˆ maˇ leuˆ ve ngaˬ cawˬ ve, nawˬ leuˆ maˇ leuˆ ve ngaˬ cawˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ hteˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh maˇ kaꞈ maˇ yuˬ cawˇ ve, k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ chehˇ kuiˬ law k'o maˇ shiˍ le, hk'aˬ hk'e te ne naˍ k'oˆ lawˇ chi teˇ g'uiˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ca leuˆ daꞈ k'o hpu g'a chi hk'e oˇ hk'e ce. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui paˇ awˬ k'o chi hk'e oˇ hk'e hpu g'a tiˉ peu eˬ kaꞈ maˇ ca k'oˆ la. Chi ve a keu a mehˍ, oˇ ve a keu a mehˍ, chi ma peꞈ laˇ oˇ ma peꞈ laˇ tiˉ peu eˬ kaꞈ maˇ ca k'oˆ la le, hkiˉ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ le. A meh teˇ kuiˬ a yiˇ yuˬ leh, laꞈ htaˉ te leh hk'e leh k'awꞈ taˍ la ve hkiˉ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ le, maˇ ca k'oˆ la. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chehˇ kuiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi chi hk'e le ve tawˆ la cawˇ ve, hpu caˍ ve hpu piˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬguiˬ yaˇ awˬ liˇ hk'aˬ hk'e te law k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ pa leh hk'a shuˍ shuˍ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw, miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ ve lawˇ เลียนแบบ le, miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw suhˉ hpehꞈ la ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le, miˬguiˬ yaˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ baˬ ve yoˬ. miˬguiˬ yaˇ te ve ngaˬ hui g'a peu daꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a haꞈ haˉ ve yoˬ le. G'a haꞈ haˉ ve yoˬ. Haꞈ haˉ ve k'oˆ laˇ k'o, 2000 caˍ laˇ, 1000 caˍ laˇ, 500 caˍ laˇ kaꞈ maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh g'aˇ teˇ nyi g'a kaꞈ chi ma teˇ g'aˇ ve le, chehˇ chehˇ leh hk'e leh, ca hk'aiˉ kuiˬ aˉ piˇ leh chi ma g'a caˇ ve chaw cawˇ jaˇ ve chi hk'e te yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, bon maˍ paˍ hui hpoˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ le. Bon kaˇ Poˍliˍhkaꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve. Bon kaˇ Poˍliˍhkaꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh mawˇ kaꞈ mawˇ la peuˬ a shaꞈ suhˍ chi shiˍ gaˬ la. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw Hkriꞈ yaˇ fawˆ mehˍ ve awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw, jawˇmawˇ ve a miˇ kanˇ paˆ g'a leh leh, bon kaˇ Poˍliˍhkaꞈ chi kaꞈ shu ca hpehˇ la ve k'o, oˇ maꞈ yaˇ k'oˆ piˇ ve, Awˬ lawn pfuhˍ, nawˬ mawˇ kaꞈ mawˇ jaˇ law. Nawˬ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ fawˆ mehˍ, maˇ kaꞈ maˇ te tuꞈ laˇ gaˇ, nawˬ ha k'aˉ jaˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ maˇ yonˍ, maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ ceˇ k'oˆ aꞈ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ te-o, maˇ heˆ ve tehꞈ teˇ peu-eˬ ceˇ k'oˆ aꞈ, nawˬ ha k'aˉ jaˇ hpehˇ laˇ gaˇ jaˇ, maˇ hpehˇ gaˇ k'o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, bon kaˇ oˇ ve Poˍliˍhkaꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a shaꞈ hiˉ chi hpaˇ ve, ngaˬ a shaꞈ hiˉ chi hk'awꞈ hpaˇ gaˬ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la ve. Yeˍsuˆ ngaˬ teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ heˍ laˇ jaw, maˇ hpfuhˆ laˇ jaw. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˆ hpehꞈ tuˬ le k'o, awˬ leh meuˇ shu hpehˇ tiꞈ leh a miˬ tuˉ pehˍ ve le bon kaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e g'a hkanˍ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve cawˇ ve awˬ hk'aw chi hk'e g'a huˉ yeˬ ve, ka tiꞈ g'a yeˬ ve le, ka tiꞈ g'a yeˬ ve, miˬguiˬ yaˇ g'a peu daꞈ piˇ ve, kawˆ a laˬ maˇ te maˇ hpehꞈ. Chi hk'e maˇ te k'o awˬ moˍ maˇ hawˍ leh, chi hk'e maˇ te k'o shu htaꞈ maˇ cawˇ leh k'oˆ leh, maˇ cawˇ a ve shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ a ve shiˍ kaꞈ, teˇ geh k'awꞈ mui a leh k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ k'oˆ chehˇ k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'oˆ gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te cawˇ ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ te. Chi pa taw leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'a peu daꞈ piˇ ve, g'a veuˇ daꞈ piˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ jaˇ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ jaˇ ve chi G'uiˬsha loˍ yoˬ leh nyi tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha loˍ maˇ heˆ law k'o hk'e leh, hk'aˬ ma hk'a kuiˉ, hk'aˬ ma te gaˇ jaˇ kaꞈ g'a hpehˇ baˬ ve. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha loˍ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ law, miˬguiˬ yaˇ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ yuˬ te ve. Oˇ nyi shu kaꞈ chi ma ma hk'e te chehˇ mawˬ le, chi hk'e ce ve a ma te leh piˇ teˇ pawˆ pawˆ-e ve, a moˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ a k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e le ve chi hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ, cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ ceuˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, peˬ pa ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a peˬ pa ve k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le maˇ g'a te. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi miˬguiˬ yaˇ g'a peu daꞈ piˇ ve. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te peˬ pa g'a tuˬ le, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve yoˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve yoˬ. Peˬ pa g'a tuˬ chi awˬ hk'aw hpawˇ g'a peˬ pa ve k'o, awˬ htaꞈ maˇ heˆ leh awˬ hk'aw hpawˇ g'a peˬ pa ve. Peˬ pa ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Heˍlaˍsaˆ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o peˬ pa ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, peuꞈ meuˍ bvuhˬ lonˉ k'aˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'e le ve yehˇ ve ceˇ. Peuꞈ meuˍ k'oˆ ve chi awˬ na k'o g'awˇ caˉ hpaꞈ chehˇ laˇ, g'awˇ caˉ chehˇ laˇ, caꞈ chehˇ laˇ, laˇ maˇ heˆ kaꞈ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ suhˆ cehˬ chehˇ laˇ ve, peuꞈ meuˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca mawˬ k'o, maˇ yuˬ gaˇ maˇ htawˇ gaˇ kawˆ jaˇ le. Awˬ chuˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve, peuꞈ meuˍ shaˉ chuˇ nyi k'oˆ le ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ k'o, chi hk'e le ve gaˬ k'o shaˍ leuˉ leh k'awꞈ mawˬ kaꞈ dawˆ cehˬ leh duˇ tuˬ baˬ e g'aˇ baˬ ve, maˇ kaꞈ maˇ dawꞈ gaˇ maˇ htawˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, peuꞈ meuˍ oˇ ve chaw yawˇ caˇ kuiˬ caˇ cawˇ hk'e le caˇ leh yawˇ ve a shaꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ hk'awˆ hk'awˆ leh heh leh peuˬ a leh awˬ kuiˬ k'oˆ heˍ a laˇ k'o daꞈ jaˇ ve nyi sha jaˇ ve bvuhˬ lonˉ k'aˍ poˬ toˇ laˇ kaꞈ le, bvuhˬ lonˉ k'aˍ ce ve daꞈ jaˇ k'o ngaˬ hui. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh htaˇ peuꞈ meuˍ htaˇ k'o ngaˬ hui hk'e k'oˆ le, oˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ, mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ, htawˇ kaꞈ maˇ htawˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, peuꞈ meuˍ oˇ ve chi awˬ hk'awˆ hk'awˆ leh daꞈ dehˇ te leh awˬ k'awꞈ peˬ pa leh bvuhˬ lonˉ k'aˍ hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e leh a shu kaꞈ nyi sha jaˇ a dawˇ cawˇ jaˇ k'o, chi pa taw leh peˬ pa ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, peuꞈ meuˍ peˬ pa leh bvuhˬ lonˉ k'aˍ hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ peuꞈ meuˍ hk'e le, peˬ pa leh bvuhˬ lonˉ k'aˍ hk'e le hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ chi awˬ hk'aw hpawˇ g'a peˬ pa ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ g'a peˬ pa ve. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh ca peˬ pa ve k'oˆ chi te maˇ g'a. Caˇ paˍ hk'aiˉ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ tehˬ ve k'oˆ ve naˉ, nuˇ awˬ ceˇ heˆ awˬ, kaꞈ shiˍ hiˉ kuiˬ teˇ kaꞈ cawˬ le. Kaꞈ shiˍ fa nuˇ ve heˆ ve, nuˇ kaꞈ lo teˇ hkuˇ teˇ hteuˇ heˆ awˬ ngaˬ kaꞈ le. Awˇ hk'awꞈ heˆ tuˬ te ve chi teˇ hteuˇ ceh tiˉ g'a heˆ ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e le, maˇ cawˇ caˇ heˆ leh le. Ngaˬ nuˇ awˬ chehˇ leh teˇ hteuˇ heˆ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ te hawˇ a ve shuˉ liꞈ oˇ ve aˉ hpaꞈ shuˉ liꞈ chiˉ chiˉ ve teˇ ceuˬ le, oˇ ve aˉ cuˬ kaꞈ hui ve, teˇ ha ve ngaˬ teˇ shiˉ dawˬ maˇ lawꞈ k'o le. Ngaˬ nuˇ oˇ ve kaꞈ shiˍ heˆ htaˇ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ shuˉ liꞈ te ve chiˉ chiˉ aˉ cuˬ kaꞈ hui ve teˇ ceuˬ cawˬ oˇ ve chi teˇ ha ve ngaˬ teˇ shiˉ dawˬ maˇ lawꞈ. Shuˉ dawˬ ve lo htaˇ, oˇ htoˇ g'a zuhˆ dawˬ kuiˬ k'oˆ leh, chi teˇ hkui oˇ ve lawˇ cawˇ yaˇ paˍ Jawˇ liꞈ, ngaˬ huiˉ ma yehˬ teˇ g'aˇ chiˉ chiˉ ngaˬ zuhꞈ le kaꞈ shiˍ heˆ ve yehˬ ngaˬ chehˇ ve. Oˇ hk'aw chehˇ leh shuˉ g'a dawˬ kuiˬ a law puiˉ caˇ k'aw k'o puiˉ naˆ tsuhˇ tuˉ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve le chaw kaꞈ k'awꞈ bvuhˆ la sheˍ, awˬ shaˉ g'awˬ paˍ ve lo, awˬ shaˉ g'awˬ keu a le. Jaˇ jaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chehˇ k'ai chehˇ laˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ shaˉ g'awˬ a nyi leh, ngaˬ ve awˬ tsuhˇ hpuˆ hkawˇ ngaˬ kaˇ ve k'o hkuiˆ hkuiˆ k'ai ve, guˇ chuˆ hk'e le k'ai le, dawˬ keu jaˇ ve pa taw guˇ chuˆ hk'e le k'ai leh, ngaˬ chi dawˬ ve meh. Ngaˬ awˬ pon maˇ daꞈ ve law, ngaˬ ve awˬ to luˬ tuˬ te chehˇ ve law dawˇ laˇ leh, ngaˬ chi hk'e dawˇ laˇ leh ngaˬ lehˬ shuˉ k'awꞈ dawˬ k'ai law k'o, ngaˬ lehˬ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ law dawˇ laˇ leh ngaˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw chi hk'e te dawˇ laˇ leh oˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ nawˉ shuˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ dawˬ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ hk'aw dawˇ tawˆ laˇ ve le chi ngaˬ dawˬ ngaˬ luˬ tuˬ law tehꞈ shaˍ laˇ leh ngaˬ maˇ dawˬ. Chi pa taw shuˉ k'o ngaˬ maˇ dawˬ. Peˬ pa ve k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw peˬ pa ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi peuˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, nyi ma sha jaˇ, awˬ chawˇ kaꞈ peh jaˇ leh haw paˍ k'o lonˉ yuˬ leh laˇ taˆ taˆ ciˇ ca ve, laˇ paˍ lonˉ haw paˍ k'o lonˉ yuˬ leh pawˆ htiˍ tcuh ve, a lo peuˬ jaˇ mehˍ le. Awˬ g'uiˬ hpfuhˇ keu leh vaˇ piˇ k'o mehˆ shiˍ kaꞈ biˇ vawˬ k'ai chaw peuˬ jaˇ. Laˬ hkehˇ tehꞈ k'o hpui law tcuhˉ k'o chi pawˆ pawˆ mui la kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. A hpaˇ te chehˇ le maˇ k'oˆ k'o mui la ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ k'ai shaˍ. Nawˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ ve chi beuꞈ yawˇ kaꞈ bon kanˉ te leh hpiˍ tawˍ kuiˬ chehˇ a paˇ k'o ehˉ dawˇ paˍ yaˇ paˍ shaˍ kehˇ k'oˆ le nawˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ ve. Teˇ geh lo ve, ceˇ hehˇ baˬ laˇ awˬ liꞈ oˇ ve hawˉ hawˍ hpaˇ chehˇ htaˇ liꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ hk'e gaˬ leh nyi ma maˇ sha leh nyi ma luˬ leh ngaˬ hk'e leh hpu chi maˇ heˆ cawˬ ve k'o, hk'e te leh jeˬ piˇ k'o chaw hk'e te yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ. Nyi ma maˇ sha k'o yaꞈ puiˉ law tzuhˬ ca dawˬ e k'oˆ piˇ k'o, hk'e te yawˇ kaꞈ laˬ ve le shu kuˇ gaˬ leh shu kuˇ teˇ g'aˇ teˇ hkeh gaˬ leh oˇ mvuhˇ hk'aw loꞈ la leh, oˇ kawˇ lawˇ shaiˍ tzuhˬ hawˉ tzuhˬ ca kuiˬ oˇ hk'e le shaiˍ teˇ shaiˍ loꞈ e k'o, hk'e te leh ngaˬ hpu maˇ cawˬ maˇ leh, mehˬ hkuˇ teˇ behˬ ceh vuiˬ g'a ve k'o, mehˬ hkuˇ ve teˇ behˬ ceh vuiˬ awˬ chawˇ kaꞈ laˬ maˇ leh awˬ ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ g'awˬ hpoˆ mui laˇ leh, teˇ g'aˇ chi maˇ chi maˇ dawˬ leh viˇ lehˬ ceh hpehꞈ sheˍ k'o k'awꞈ vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ e ngaˬ. Po htoˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ viˇ pehˇ la k'awꞈ hkaˆ tawˆ la ve k'o, vuiˬ hpoˆ laˇ ve chaw, hawˉ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, pehˇ-oˬ, pehˇ-oˬ, ehˉ-oˬ, maˇ cawˬ, hawˉ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'oˆ hkawˉ ve k'o, tzuhˬ lawˬ paˍ le. Chi taˇ te la, chi taˇ shaˍ laˇ lo maˇ cawˬ peuˬ k'oˆ k'o, yaꞈ puiˉ yawˇ shu tehꞈ hawˉ tuˬ tehꞈ ve peuˬ k'o, po htoˇ nyi ma sha laˇ ve chaw po htoˇ, ngaˬ chi maˇ cawˬ ve te piˇ a ve chaw po htoˇ yawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh te laˇ ve k'oˆ ve chaw po htoˇ po htoˇ chaw ca dawˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ peuˬ lo yuˬ teh laˇ ve leh mvuhˇ hawˉ paˍ kaꞈ g'a hkawˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ te ve chi awˬ hk'e leh, sha jaˇ awˬ chawˇ paˆ kaꞈ peh jaˇ le. Sha jaˇ nawˬ te la k'oˆ tuˬ maˇ loˍ leh meuˇ k'o yawˇ hk'aw te la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ haꞈ yuˬ tawˆ leh chi ve ca tawˍ daꞈ a ca te k'oˆ ve chaw haˍ ve te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh peˬ pa g'a tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ peˬ pa g'a leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hk'e leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chi hk'e leh, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a cuˇ ve k'o, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a cuˇ ve ngaˬ hui awˬ to peˬ pa gaˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi, ngaˬ hui awˬ hpawˇ chi peˬ pa tcuh gaˇ jaˇ, ngaˬ hui awˬ miˇ ma chi peˬ pa tcuh gaˇ jaˇ, mvuhˇ shawˉ k'o teˇ naꞈ maˇ tuˬ caˇ tuˬ maˇ te caˍ la puiˉ mehˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ chi hk'e leh chaw hkawˇ maˇ na, taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ na, chi hk'e te te k'ai laˇ ve, maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ ve teˇ te laˇ ve, pa k'oˆ kaꞈ maˇ na. Chi htaꞈ pa taw leh pa tcuh gaˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ chawˇ paˆ geh naˬ oˉ ca te daꞈ e htaˇ, oˇ hk'e le ve k'oˆ gaˬ laˇ k'o awˬ g'aˇ g'a mehˍ le ngaˬ maˇ chi. Ngaˬ awˬ hpawˇ chi chi hk'e maˇ te k'o, yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ chi hk'e chi hk'e k'oˆ leh pui hk'aˬ naˉ naˬ te k'oˆ ve le. Pa tcuh gaˇ ve, shu paˇ ca k'oˆ gaˇ k'o shu chi ma kaˇ law k'o, ngaˬ hui ma awˬ hpawˇ chi awˬ hk'e leh yaꞈ taw law, ngaˬ hui ma miˇ ma chi yaꞈ taw law k'o maˇ te piˇ dawˇ ve le. Taˇ te k'oˆ ve mehˍ laˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve mehˍ laˇ. Pa maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ htaꞈ beuꞈ ve, nawˬ htaꞈ nyi ma naˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw tawˇ keu ve nawˬ awˬ hpawˇ nawˬ miˇ ma ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ma ve awˬ hpawˇ miˇ ma pa tcuh gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh Awˬ ha hpu ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw kanˉ te laˇ tuˬ bon lawˬ. Nyi ma hpawˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ nyi ma hpawˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw cawˇ ve G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ nyi ma hpawˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw tcuhˉ taˍ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw tcuhˉ taˍ. A pehˉ meuˇ k'aˉ chaw a pehˉ meuˇ te a tcuhˉ nawꞈ taˍ leh chiˇ mvuh ve le awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw tcuhˉ a ve, tcuhˉ a ve k'oˆ ve law awˬ hkawˇ chi na g'a le maˇ k'ehˆ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'aˇ hteꞈ g'aw laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ la laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ pa laˇ ve, awˬ hk'aw hpawˇ pa laˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ le, awˬ hk'aw hpawˇ pa laˇ ve oˇ hk'e te laˇ law k'o, miˬguiˬ yaˇ te ve k'oˆ ve chi nawˬ te k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ taˇ te k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ te ve. Nawˬ te k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ te ve. Awˬ hk'aw hpawˇ pa laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ awˬ hk'aw loꞈ la k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ awˬ hk'aw kanˉ te laˇ k'o, Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw kanˉ te laˇ k'o, peˬ pa ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la ve. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ca cuˇ leh ca te k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh peˬ pa maˇ g'a. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh peˬ pa ve chi peˬ pa ve maˇ heˆ le. Mehˆ hk'oˆ ceh shu nyi ma sha tuˬ dawˇ cawˇ tuˬ ceh ca te ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ mehˆ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na chaw suhˉ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hpawˇ peˬ pa tawˆ la ve chaw hpehꞈ ve chaw le. Oˇ hk'e le ve chaw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve. Leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw mehˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aw hk'e le ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve le tehꞈ k'o, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpfuhˆ mawˬ ve chaw, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpfuhˆ mawˬ ve chaw, chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ mehˆ kaꞈ chaw suhˉ, G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw suhˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ paˍ la k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ paˍ la k'o, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi ve awˬ ceuˬ kaꞈ paˍ laˇ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve kaꞈ paˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ la laˇ leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ paˍ laˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi hk'aˇ kaꞈ paˍ laˇ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ paˍ laˇ ve, ngaˬ hui na g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ paˍ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a ve awˬ ceuˬ maˇ pa, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mehˆ caˇ maˇ pa shehˍ law k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ awˬ piˍ hk'e le ceh ngaˬ hui nyi chehˇ shehˍ law k'o leh, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'ai leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ na g'a, G'uiˬsha ve a loˍ hpfuhˆ mawˬ ve k'oˆ chi shehˆ hk'ehꞈ, shehˆ hk'ehꞈ mehˆ k'o kaꞈ shehˆ htaiꞈ cawˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi daꞈ ve le, awˬ bon cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ bon, G'uiˬsha ve a loˍ hpfuhˆ mawˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ chi awˬ hk'e le shehˆ htaiꞈ cawˬ ve chi awˬ hk'e le, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e le daꞈ ve, awˬ bon cawˬ ve le cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e le G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui te g'a laˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve naˉ, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ shaˍ laˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve ca k'oˆ la leh ca yuˬ la leh tehˆ tuˬ maˇ cawˬ ve k'o, daꞈ jaˇ ve k'o, cawˇ jaˇ ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ hpfuhˆ mawˬ leh hk'aˬ hk'e le ve ceh teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui te chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw suhˉ hpehꞈ la ve chi, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, cawˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha a nyi ma taˍ g'aˇ va laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui teꞈ chiˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui lehˬ, miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te laˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve. Miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ g'a tuˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ve nyi ma g'a pa sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ma pa peuˬ taˉ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui hkuiˉ piˍ ciˍ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ law ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e ceh peu daꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui te chehˇ ve chi miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ geh g'a na k'ai peuˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ hk'aw yuˬ poˬ yuˬ baˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ dawꞈ la htawˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve nawˬ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ. G'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, te puiˉ te hpehꞈ te g'a htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaꞈ la yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ leh te maˇ g'a chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'a hpuˇ chehˇ leh dawˇ tuiꞈ gaˇ tuiꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaꞈ la ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te kuiˬ dawˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh yaꞈ k'ai tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 227 maˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laˍ lonˉ a yawˬ laˇ bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 227 maˬ ca moˍ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.